sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para jamaah nu alhamdulillah urang dina ieu wengi sakumaha biasa nyumpunan kewajiban urang yang disebutkan tolak ilmu. Mudah-mudahan wasilahna silaturahmi ku barokahna ieu pangaosan urang ngajadikeun di sisi Allah supaya bisa kembali ke Allah. Nyata dengan ngaji lagi, yaitu ngaji babakan hakikat anu diwujudkeunana ku Allah, yaitu di surga Firdaus di alam Jabarut. Nu dikaji ku urang ilmu hakikat atanapi ilmu tauhid, ilmu nu mengahadkan Allah. Ngaji kitab Sirul Asrar, kitab anu dikaryakan oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, anu makomna yaitu di Baghdad. Pedoman hidup jangka akhirat, yaitu di dalam kitab karangan Tun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani tentang rahasia. Sir itu adalah rahasia, asror itu adalah rahasia. Jadi di dalam rahasia ada rahasia. Karena ngaji ayeuna dina palebah dieu nu dicanakna Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu adalah keilmuanana, ilmu syariatna, masya Allah, ilmu hadisna dan ilmu fikihna dan ilmu tauhidna geus teu diragukeun deui. Dari mulai syariat sampai ka menuju ka Gusti Allah geus teu diragukeun deui. Nah, ini nu selama ini kita diaji terus-terus supaya menuju kepada Allah. Manusia kakarak ngaji na oge belang betong. Manusia ngaji na oge ayeuna bangsa urang ngaji belang betong, keilmuan na oge terbatas ya. Terbatas keilmuan na oge pas diajak ngaji babakan ini berani kata menyesatkan. Gitu kan. Sampai kak berani menyesatkan, katanya sesat itu ajaran. Beliau itu maka sampai dari mulai ilmu syariat sampai ke ilmu hakikat dan ma'rifat teu pernah mengatakan nyesatkan seseorang.
Ai urang kehidupan belang botong dosa anu gede, bahkan kalakuan oge masih keneh kelihatan secara fisik, berani tentang masalah di ajaran Kangjeng Rasul mengatakan sesat. Seolah-olah manusia itu dia sudah tak, berarti di dalam dirinya merasa siapakah yang merasa pintar itu? Itu jawabannya ada kalau sudah dibukakan oleh Allah, itu jawabannya adalah iblis yang mengatakan sesat. Nah, ini kajian ilmu tauhid yang dikonsumsi oleh ruhaniyah yang tak pernah mati, anu tak bakalan mati, nu harus kembali kepada Allah, ruh urang. Ternyata jasad dari tanah kembali ke tanah, ruh seharusnya kembali kepada Allah. Maka digencarlah ngaji lewat ngaji babakan tauhid, karena supaya kita ini bisa kembali di sisi. Karena di dalam Al-Quran surat Az-Zumar, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayatiyakumul adab summa la tunsor. Secepatnya engkau pulang dan pasrahkan sebelum kedatangan ajal. Maka kalau sudah datang ajal, summa la tunsorun, tidak ada pertolongan. Ini kita buka di dalam rahasia. Maka di dalam hadis qudsi menjelaskan man arafa nafsahu faqad aroba robbahu. Man arafa robbahu faqad fana. Bila mana manusia sudah mengetahui tentang sejatinya diri, maka akan mengenal ka Gusti. Bila mana manusia telah mengenal kepada Allah, maka manusia rontok. Nah, maka disinilah ngaji ilmu ini. Kalau ngaji ini diberikan padilah-padilah mah, lamun manusia babakan hawa nafsu, yaitu disebutkan diasupkeun teh di surga Firdaus. Ini ngaji ini. Lamun ilmu syariat mah bakal diasupkeun di surga Al-Muluk. Benar itu ngaji. Ini ngaji ilmu hakikat. Lamun ngaji ilmu torekat mah perjalanan menuju ka Gusti Allah di surga alamna alam malakut. Urang berupaha. Ayeuna manusia mengkaji babakan ilmu ma'rifat. Nah, torekat perjalanan menuju ka Gusti Allah oge masih keneh bingung. Manusia rohani, di manakah rohani itu? Di dalam tubuh kita ini ada jasad, ada darah. Di dalam darah
ada rasa, ada ruh. Di dalam jasad ada ruh. Awas. Di dalam ruh ada rasa. Di dalam rasa ada cahaya. Di dalam cahaya ada sir. Di dalam sir ada hidup. Ngaji. Ya ngaji manusia rohani. Manusia roh. Nu bakal balik. Lamun teu di konsumsi bingung. Di dalam tubuh ada darah. Di dalam darah ada arwah. Di dalam arwah ada rasa. Di dalam rasa ada cahaya. Di dalam cahaya ada sir. Di dalam sir ada hidup. Itulah Allah. Nu harus dikonsumsi benar-benar oleh ruhaniah kita. Manusia yang selalu aktif tentang masalah ini. Manusia sudah bisa kembali di sisi Allah. Karena ketika manusia meninggal, maka darah ada enggak? Rasa ada enggak? Sir pun tidak ada. Terakhir hidupnya pun tidak ada. Tidak. Tinggal apa? Diproses Allah akan dijadikan tan. Ini manusia. Maka bila mana manusia rohani menuju kepada Allah, belum bisa pulang, gak mau mendatangi ngaji babakan ini, gak mau. Manusia bila mana akan kembali atau ditariknya atau dimautkan ku Gusti Allah secara syariatnya, manusianya bingung. Ketika bingung, disitulah darah akan menjadi apa? Akan menjadi ntar di alam arwahna darah itu ke sini. Mukanya hancur apalah terserah. Buka di situ bercantan di YouTube. Di situ bercantan di alam itu. Nah YouTube ayat. Terus ayat ada rajin muka. Ayat manusia yang udah nyampe ke sana. Sedangkan ayeuna kita manusia biasa. Kenapa gak mau datang? Itu kita tak usah sirik, tak usah sesak dada kita. Yang penting mah ruhaniah kita kepada Allah. Karena ini mau dipahami ngaji ini, mau dipahami silahkan, gak mau dipahami silahkan. Tidak memaksakan harus paham, tidak memaksakan harus mengerti, cuma menceritakan. Bila mana manusia ingin kembali ntar ketika Allah menarik, silahkan. Maka disitulah jalan Shiratal Mustaqim. Enggak, misalkan saya enggak mau, silahkan. Tidak memaksa. Cuman kalau lihat dari segi umur, kita umur gak bakalan lama lagi. Sedangkan kita hidup di dunia ini, yang diurusi hanya urusan dunia aja, dohirnya dan batinnya. Sedangkan besok atau lusa, kalau kita melihat tubuh kita, kalau kita melihat umur kita, seberapa tahunkah? Sedangkan yang kami rasakan selama ini mengkaji ilmu ini bukan hanya 1 tahun, 2 tahun, puluhan tahun. Itu. Bila mana manusia ingin kembali. Sedangkan manusia masih menolak.
terserah. Ini mah babakan yang dikehendaki Allah. Sedangkan manusia harus pulang. Usia udah 50, usia sudah 60. Masih ada bonus sampai ke itu cara Allah. Coba wahai hambaku cepatna fafiru ilallah. Cek Allah dalam surat Allah. Secepatnya kau balik ruh. Kalau masalah jasanya bagaimana yang dibawanya? Dibawa ngaji datang, dibawa enggak ngaji. Fafiru ilallah. Nah ini manusia. Maka di dalam darah ketika meninggal pasti darah tidak ada. Benar tuh. Sok nu maot keureut. Tong ka jelema kahayam we. Keureut. Tinggal aya oge darah nguwung teh anian. Darah kotor. Ketika manusia meninggalnya tabrakan, darahnya tertinggal di situ. Peuting datang. Tolong. Manusia. Tabrakan sok ngelaksanakan. Tetapi manusia ngelaksanakan dibunuh langsung dibuang. Mayatnya sudah ketemu tapi berceceran darah. Tolong. Pasti itu. Coba. Nah, jadi kita menyelam ke dalam. Manusia disebutkan manusia rohani. Coba cek. Tadi di dalam darah ada rasa. Di dalam tangan ini ngaji tauhid supaya mengahadkan. Kalau tidak ada darah, ada rasa enggak? Sok lamun ieu darah geus kebas darahna. Aya rasana. Kebas disebutkan cek pokoknya. Manusia geus dimatikan ku Gusti Allah, darahna teu berjalan. Disebutkan mati sebelah atrapi tuurna mati. Mangka sok coba ciwit. Darahan. Tinggal darah hararideng darah kot. Geus teu nyambung. Cek tina darah tinggi. Ayeuna di dalam darah ada rasa. Bila mana manusia sudah ada di dalam darah manusia rohani, di dalam rasa minum, kalau gak ada darah apakah datang rasa manis? Gampang. Kita minum air kelapa, berhubung lidahnya kebas, apakah ada rasa kelapa manis? Di dalam rasa. Nah, iman teh di dalam rasa. Percaya gak? Rasa kita nih, di dalam rasa ada cahaya. Ada cahaya. Ngaji ini harus banyak berpikir, mengolah otak. Kalau sudah datang keyakinan, masukkanlah ke dalam hati kita. Karena lamun posisi ngaji ini tetap harus ada secara ilmu syariat yang kita lakukan secara fisik, ilmu fikih itu keluarin dulu dari pikiran kita. Pikirannya buat mengolah dulu supaya datang keyakinan. Seandainya ilmu ini kita dengarkan di dalam pikiran kita, tidak dibuang, tidak dimatikan, selalu ada, maka ketika mendengarkan ngajinya pasti pusing riet.
atanapi lumpat karena tun. Itu munculnya dari tun. Berarti kudu dinolkeun. Karena untuk mengonsumsi ruhaniah karena ilmu tauhid. Itu yang selama ini kami rasakan, ternyata kalau mendengarkan ngaji babakan ini ego yang duluan. Wah, merasa dan merasa. Kembali. Jadi di dalam rasa ada cahaya. Cahaya yang bagaimana? Nah, sekarang ini cahaya. Kalau kita datang ngaji supaya mendatangkan cahaya ruhaniah. Kalau orang berpikir nih begini. Ini air putih. Air putih ini rasanya tawar. Di manakah air putih itu munculnya rasa tawar? Kelihatan gak rasa tawarnya? Tapi ketika diminum itu air muncul rasa tawar. Sedangkan ini air sebagai makhluk. Kalau makhluk itu la haula wala quwata illa tidak bisa memberikan manfaat dan tidak bisa memberikan barokah. Manakah ayat Al-Qur'annya? Tuh di dalam surat Al-Ankabut kalau enggak salah ayat 15. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallahu ma yasha. Cerita, wahai Muhammad, engkau tidak bisa memberikan manfaat. Wahai Muhammad, engkau tidak bisa akan memberikan syafaat kecuali yang terdekat. Kecuali hanya aku yang mengersakan. Kecuali aku yang kehendak. Itu di dalam Al-Quran. Kalau nggak percaya buka. Ini ngaji. Tidak ini, tapi ternyata kita muncullah di sini. Daripada ngaji babakannya ini, muncullah dari cahaya. Cahaya apakah ini yang kita minum? Masya Allah. Di dalam cahaya ada sir. Lamun sir kelihatan tuh. Contoh ayeuna urang. Mata bisa melihat. Tahu gak? Kelihatan gak ieu lari na cahaya mata ke tembok? Kelihatan. Kelihatan gak? Di dalam cepil ada pendengaran. Nih, ngomong ini kelihatan gak lari? Itu cahaya. Enggak kelihatan tapi merasakan. Inilah mana yang setrum. Kelihatan gak setrum? Inilah wujudnya kusabab ada saluran. Inilah wujudnya setrum. Tapi setrum tidak kelihatan larinya. Tapi ketika dicabang setrum. Awas ngaji ya, perlu dihayati. Inilah wujudnya setrum. Sekarang di dalam tubuh kita ada cahaya. Siapakah di dalam sir itu ada hidup? Siapa hidup? Itulah wujudnya Allah. Mana yang sebenarnya? Nih,
Inilah alam dunia beserta isi-isinya. Inilah wujudnya Allah. Manakah ayatnya? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'udhu sinatun wa la naum. Ayat kursi nu sabenerna ngunjukeun wujudnya Allah, ku urang mah ayat kursi dipake ngusir juri. Kunaon eta ayat kursi pangna dipake ngusir juri? Padahal manusia teu sadar sebenarnya. Pangna anu bisa ngusir juri itu hanya Gusti Allah. Manusia mah teu bisa ngusir jurig, tapi manusia ketika maca ayat kursi manusia hantesan matak tukang ngarukiahna rukiahan muncul matak jurigna teu init-init. Eta ngaraskeun ayat kursi teh mengunjukkan wujudnya Allah itu adalah hidup. Awas, ngunjukkan ayat-ayat Allah wujudnya adalah hidup, bahwa setan itu kudu hidup itu sieun tiada lain hanya Gusti Allah. Kusabab manusia nu maca Allahu la ilaha illa eta manusia masih jadi manusia karena ketakut. Berarti jin oge teu sieun sama-sama takut. Kunci urang jang bila mana aya nu kasurupan. Nah, aya anu kasurupan, aktifkanlah di dalam hati kita, matikanlah di dalam hati kita. Kita ini paktulu angpusakum bittikhadikumul izla patubu ila bariikum. Paktulu angpu, bunuh dulu diri sendiri oleh ruhania, memang dimatikan. Yang ada anu sedangkan anu hidup Gusti Allah. Manusia dohir adalah manusia syariat, tapi hidupnya bukan hidup hakikat manusia mah hidup sarengat. Harus paham. Nah, ketika manusia sudah mengenal ke sana, faqad arafa rabbahu wa man arafa rabbahu faqad fana. Geus nyaho ka Gusti Allah, geus nyaho teh napal tinggal hidup, berarti manusianya rusak. Tidak ada la ilaha illa ana. Tiada yang wujud, tiada Tuhan kecuali aku. Ngan manusia tersadar selalu mengaku keakuan di dalam diri, akulah yang bisa. Nah, kalau ini bohlam, kata bohlam urang 100 watt cahaya urang mah cahaya dah cek bohlam, cek setrum sia cicing ngomong wae tek di pareuman teu bisa nana kaharti teu. Cek kipas kadilah ayeuna jelema hareudangeun, jelema nu nunutan hareudangeun dikipas kurang gede sekian watt kitu kieu. Maneh pas tong sok ngasombong. Maneh bisa muter teh tanpa aku enggak bakalan. Bisa percaya maneh kipas? Maneh aing dipegatkeun arek misa we saurang we moal duanana. Arek si masa we anu teu boga setrum. Sa maneh cicing heula. Pak hurung mah mati, Pak. Nah, iya ketika Allah telah memanggil Allahu yutawafal anfus di dalam surat Az-Zumar ayat berapa? Lupa. Ayat 13 ke 14. Allahu yutawafal anfus hina mautiha
wallati lam tamut fi manabya payumsikul lati qadha 'alaihal maut wa yursilul ukhra ila ajallim musamma fi dzalikal ayatil liqaumi yatafakkarun. Allah yutawaffal anfus. Contoh, ketika manusia masakna dijadikan tanah, yang ada tinggal apa? Tinggal ruh. Ketika setrum masaknya diputus, di sini stop kontak, dicabak setrum ada enggak? Pasti ada. Karena ini dijadikan masa. Pasti. Wah, tadi pegatkan salahnya masang stop kontak. Salah masang stop kontak. Nu harusnya dipakai stop kontak itu adalah setrum. Nah, ternyata pakai stop kontak itu adalah masakna. Ketika ayeuna masana setrum pasti kena ngalir dicabak pasti ngerenyet. Ayeuna manusia ku Allah bila mana masana jasadna rek dijadikeun tanah tarik. Jasadna tarik. Ruhna ditahan ku Allah. Dijadikeun tanah. Aya gak ruhna? Aya gak? Bingung kene. Aya we setrumna. Lamun masana dicopot. Aya. Ayeuna jasad dijadikeun tanah, aya we ruhna. Aya ruhna nya tadi tarik kembali ka Gusti Allah. Contona pangna disebutkeun aya. Contoh nama misalkan, ngaji sebengerti. Nama abdi Deden. Ketika meninggal apakah ada itu arwah-arwah nama Deden? Ada, Pak. Wa ila arwahi. Berarti masih hidup. Itulah ruh kita. Bila mana sudah bisa kembali ke sisi Allah, ruhnya masih hidup di sisi. Ketika ruhnya itu bisa kembali. Kalau tidak bisa kembali masih gentayangan karena sarangkana jasana rek geus dijadikeun tan. Itu manusia seperti itu. Ruh harus kemana engke balikna? Itu Pak saleresna. Fafiru ilallah wa anibu ila rabbikum wa Al-Qur'an. Lain pikiran lain Al-Qur'an. Kenapa ilmu ini disembunyikan? Kenapa ilmu hakikat dan marifat disembunyikan? Takut fitnah. Tak mungkin Kangjeng Rasul tak pernah menjelaskan ini. Tak mungkin. Karena ini yang menunjukkan rohani harus kembali ke Gusti Allah. Ngecek na ayeuna cok contona lamun urang geus bisa balik ka Gusti Allah secara dehidat secara contoh keur salat. Apakah nemui Allah? Apakah nemui pekerjaan? Itu cekna. Allahu Akbar. Sadar urang Tuhan urang teh kakarak nama ka Gusti Allah. Ternyata cuma ukur nama mah pasti ieu urang kepagawean. Tentu ka itu ka dieu. Kaleyeng ka itu, kaleyeng ka dieu. Nah, posisina ayeuna urang keur duduk. Apakah sedegan lamun secara babakan hakikat nabi Allah atau enggak? Ruhaniah urang make lumpat keur ngadengikeun ngaji tang ka itu, tang ka dieu. Pikiran ka itu, pikiran ka dieu. Rek di mana bisa fokus. Kenapa seperti itu? Ini cahaya ilahi, cahaya nu tadi teh keluarlah dari dalam batin. Itu keilmuan harus membuka tabir rahasi yang dikonsumsi oleh arwah-arwah ini. Maka ini mah untuk menceritakan. Tidak harus
kalau pengen balik secepatnya silahkan. Jadi orang tuh bisa kembali, itu tinggal ngecek. Oh, karena masih kena bingung. Mana Allah teh omong wujud ke dambak. Omong Allah wujud tapi hante katingal. Teu katingali. Da moal daekeun katingali. Allah palebah dinya ku mata pisi. Moal pasti dah Allah itu wujud bila mana orang harus masuk ke dalam dulu, ke arwah atau ruhaniah. Karena kita dulu sebelum ada jasad ini, kita pertemuan jeung Gusti alastu birobi. Sebelum orang arwah orang diasupkeun ku Allah di surat Shad kalau nggak salah. Sebelum Allah nurunkan, ngasupkan jasad dan arwah kana tubuh orang, maka orang ada pertemuan jeung Gusti Allah. Cuman can aya rasa, can aya akal. Jadi ketika ayeuna urang diasupkeun ku Allah ruh kana jasad urang, poho ka Gusti Allah. Mana omong pernah rek di mana bisa ingat karena can dibere akal. Jangan ingat sedangkan kudu ku akal. Ayeuna urang inget teu keur masa disunatan. Ku sabab geus dibere akal. Ayeuna urang inget teu keur lahiran. Teu geus dibere akal tapi teu inget keur lahiran. Nah manusia ayeuna ngalaksanakeun, kenapa enggak ingat? Nah ayeuna ngaji dibuka ruhaniah harus kembali kepada Allah. Mata kelobana nu malas pasti tak mau tersinggung. Sabab urang ibadah dimulai umur 7 tahun nepi ka ayeuna supe ngaji ka majelis. Kari-kari eta bangunan urang dirontokkeun, dihancurkeun, saha nu daek dihancurkeun. Ya, urang baru ngadluk nyieun imah kitu kieu. Ngadluk nyieun imah, kari-kari geus beres imah aya nu ngancurkeun, ridho mah. Moal ridho itu hawa nafsu seperti itu. Ayeuna urang tiba heula ngaji. Tiba heula salat, wiridan, kari-kari ngadengi ngaji babakan ini ibadah urang dihancurkeun, bener-bener dihancurkeun. Ridho teu? Teu ridho lamun hawa nafsu. Enggak. Pasti nyesat-nyesatkeun ka para kiai, ka para pasti wah sesat ya mah. Karena itu nafsuna teu ridho ibadahna dihilang. Padahal pakon aroba ropahu, pakon pakod robahu pakod panah. Jelema mengetahui ka Gusti Allah hancur lebur. Hancur. Itu. Jadi orang ketika meninggal, Pak, Masya Allah, Rabbuna Karim. Dia sedangkan di alam dunia ngan sakedeung, Pak. Urang beruhaniah terus-terus hayat dunia mataul gur, kehidupan dunia ini adalah banda nu bakal nipu. Dunia cari buat jasmani, Pak. Dunia cari buat jasmani. Ilmu tauhid cari buat rohani. Tak, Masya Allah, Rabbuna Karim, Pak. Enak urang. Seperti apakah contoh Al-Quran? Arwah orang itu seperti kumaha? Ini di alam ruh. Arwah orang seperti bagaimana? Lamun ningali secara fisik nih. Ini ngaji tentang masalah ruh. Sedangkan ayeuna masalah ruh kadang-kadang dinya tong dicaritakeun. Itu lamun babakan syariat. Ini di sini ada rasa, ada darah gak? Kaki. Ada kan? Di sini ada darah gak?
Ada kan? Di sini ada rasa gak? Di sini ada rasa gak? Di sini ada rasa gak? Seandainya jasadnya tidak ada, diwujudkan ku Gusti Allah seperti bentuk bagaimana? Kebayang tuh? Diwujudkan oleh Allah arwah kita yang keluar dari dalam tubuh kita, nih, yang keluar dalam tubuh kita diwujudkan oleh Allah. Ini di sini ada darah, di sini ada rasa, di sini ada darah, di sini ada rasa, di sini ada. Sedangkan ini cangkangna ku Gusti Allah dihancurkan, bentuk bagaimana? Pasti bentuk seperti wajah begini, Pak. Wajah seperti itu. Arwah. Tak insya Allah. Jadi rahasia-rahasia ini al-insanu sirri wa ana sirruhu. Manusia itu adalah rahasia aku adalah rahasianya. Siapapun yang dikehendaki, yang membuka rahasia, itulah aku yang kehendak. Karena aku berbicara tentang ini tanpa Allah tidak akan bisa. Nah, seperti mana bagaimana kalau melaksanakan tidur? Nah, Allahu yutawaffal anfusina mautiha. Tak muncullah Pak di sini datang keyakinan nu akal bisa mengerti. Ketika manusia tidur, rasanya ada enggak? Coba Nusare. Nusare aya rasa we? So, coba cek. Darahna aya teh? Darah mah ada. Tapi rasa tidak ada. Ayeuna nu keur sare. Rasa kaera aya weh. Matak sok rajen ngadah dir oge weh kaer lewat rasa. Anu sok sare, sok calangap tara. Calangap kan? Pangna calangap oge weh kaer. Berarti eueuh rasa. Yang dikeluarkan oleh Allah ketika manusia tidur, Pak, itu adalah rasa. Rasa yang dikeluarkan oleh Allah. Dan keluarlah biasanya dari telapak kaki, Pak. Merasa panas. Keluar. Terus. Cahaya ada gak? Ada. Nah, Pak, matak lembali mimpi oge ta. Ketika mimpi rasa ketemu sama rasa. Ayeuna misalkan abdi jeung Pak Agam ketemu di alam mimpi. Rasa ketemu rasa. Ya Allah eta ketemu jeung Pak Agam di alam mimpi keur naon keur nguseup. Keur nguseup. Oh. Papagih keur nguseup di itu bercakap-cakap. Ya Allah Rabbuna Karim. Ketika beres we hudang sare. Asup deui kana awak. Ingat, ya Allah. Bieu mimpi jeung Pak Agam. Nah teh. Tah, lamun moe model kitu di alam mimpi pertemuan di alam arwah pertemuan, tapi manusia bila mana dikeluarkan kalau di sisi Allah, nih di sisi Allah eta mah masih kemang tidur. Tapi kalau di sisi Allah bagaimana? Kalau di sisi Allah itu bila mana
Allah ngaluarkeun ieu tawapal angpus teh, angpus ngamatikeun diri, ketemu dengan seseorang atau di alam mimpi, maka itulah Allah cara menyadarkannya. Cara menyadarkan cuman manusia teu sadar. Itu diketemukan misalkan kenaon Pak Agam keur nguseup di alam itu teh misal pada dia teh nyaram teu naon diketemukan diketahui ku orang lain. Kalau Allah itu urang ditita sadar Pak Agam seperti itu. Nah di situ karena akan sedikit mengaktifkan karena terus orang masih berjalan dengan kehidupan menjalankan hidup. Nah maka di dalam sir ada hidup, sedangkan di sini ada rahasia di dalam hati. Di dalam hati ada rahasia. Rahasia ini ada rahasia ada hidup. Akunya Allah matak sirul asro. Itu paham gak? Lewat mana urang rek jalanna? Mangga silahkan. Arek lewat dikir kah? Arek lewat ngaji kah? Arek lewat salat kah? Arek lewat sedekah kah? Arek lewat ayeuna duduk kah? Arek lewat miceun kah? Arek lewat kiih kah? Ka Allah itu jalan banyak. Lain cuma ukur ngaji, lain cuma ukur salat, lain cuma ukur haji, lain cuma ukur umroh. Ternyata jalan ka Gusti Allah itu banyak. Ngan ku sabab banyak itu secara syariat jalan ke Allah teh cuma ukur ngaji dan salat, haji. Pada contohnya nih jalan ke Allah. Bismillah. Ini awas. Ini minum cara jalan ke Gusti. Bismillah. Kalau secara syariat dengan menyebut nama. Kalau secara torekat atas nama. Kalau secara hakikat makrifat Allah sendiri yang telah nepi itu banyak cara. Bagaimana Anda bisa melakukan maksiat? Apakah itu bisa jalan ke Allah? Seandainya kalau ruhanianya sudah hidup, terserah Allah. Tapi bila mana ruhani hana belum hidup masih dalam keadaan di kurungan, itu mah dia manehna setan. Kunaon selalu minum bismillah, dahar bismillah. Bahkan dina palebah aya urang wudu bismillah, berarti selalu nepi ka Gusti Allah. Sare oke bisa nepi ka Allah. Nu sare model ayeuna misalkan pauki sare pauki nepi ka Allah wudu heula ngalaksanakeun geus wudu terus Ruhul Kudusna bersihkeun reup sare. Lamun urang dihantarkan tidurna dengan dikir sadar ka Allah, Allah berarti sarena dianterkeun ku Gusti Allah. Ari urang kumaha disarekeun lain ku Gusti Allah, disarekeun ku kacape, dihudangkeun ku pagawean, ditahajudkeun ku boga hutang sok cek. Rek sareheula tuluh capek lain ku Gusti teu sadar kanu bener teu sobat cek ditidurkan oleh kelelahan, dibangunkan oleh pekerjaan. Benar tuh? Itu manusia. Deni sadar.
Padahal kudu sadar ditidurkan oleh Allah, dibangunkan oleh Allah, diistirahatkan oleh Allah, dibangunkan oleh Allah, dikerjakan oleh Allah. Urang dikerjakan ku kabut, mana Allah na? Da teu pernah ketemu atuh digawekeun matak ditahajudkeun ge, disolat duhakeun oge, ku tiiseun dagangan. Daek tahajud oge ku sabab lain ku Allah kuhut. Daek salat hajat ge ku sabab budak teu soleh. Mana Allah teu itu ya. Allah na aya palebadinya. Tapi lamun sadar ka Gusti Allah, ikhtiar ayeuna urang nanyalah motor, sadar ka Allah diikhtiarkeun ku Gusti Allah, dihasilkeun ku Gusti Allah, dibalikeun ka imah ku Gusti Allah, mun nyarekan kapan sadayana Allah lah yang berperan, manusianya ada enggak? Tidak akan datang rasa capek. Usabab manusia nak manusia jas, mani pasti rasa lelah. Aktifkan. Banyak gentah kuotana. Insyaallah mengaji babakan ini belajar untuk menuju ke Gusti Allah. Aktifkan syirul asyara. Dikerjakan ku Gusti Allah, nah nyelah motor ku Gusti Allah, ngawadahan tahu ge sebenarnya mah ku Gusti Allah. Secara syariat mah urang ngan ulah ngaku, ulah ka batur. Tah ieu ku Gusti Allah, ulah itu mah sesat. Karena pangna disesatkeun teh kieu. Ulah ngaku urang Allah, tiada lain hanya urang teh masyarakat Jokowi, urang ulah ngaku Jokowi, tiada lain kekuasaan Jokowi. Urang teh keluarga bapak urang, tapi ulah ngaku ayeuna urang ngaran bapak urang Jaed misalkan, ulah ngaku Jaed tapi tiada lain itu adalah kudu sadar kadinya teu pira eta saeutik, kudu sadar kanu nyiptakeun ngan kunaon teu sadar eta. Tah eta nu teu sadarna iblis terus hawa nafsu ngabisik terus. Teu eureun insyaallah. Mun sampai kadinya bakal tenang. Sanajan logika pikiran urang dagang ti isun, pamajikan gede adat kitu ge, ari hatena ge sadar ka Allah mah teu ningali kana makhluk. Tenang. Tenang. Tapi urang pilana kudu digarah-garah. Itu secara pangna itu Allah itu nitipkan ieu pamajikan, ieu anak, hei tong kadinya. Karena lamun kanya bisi cilaka, itu carana Allah kan ulah merasa urang anu bisa. Ieu mah alakana sare. Itu dititah ku Allah. Atuh kitu mah urang moal usaha. Hei, salah dong. Atau gitu bari Allah urang mal usaha genah cicing we. Allah teh nitipkeun kaajian itu pamajikan anak. Titipkeun. Urus. Masalah ngurus rezeki aku. Cek Allah. Nyata bawa diri urang nangan rezeki. Jang saha eta? Jang maraban anak rabi. Maraban jasa Allah semuanya. Tak tong ninggal kitu kadang-kadang jelema model kieu hate teu bisa katropong kalau secara itu leuwih jernon, leuwih jero oge bisa kateuleum, hate mah teu bisa kateuleum. Kecuali urang kudu neuleuman ngaji babakan hakikat. Kenapa ngaji ini? Setiap hakikat karena di sana rahasia. Kalau Allah berkehendak, ngapain disembunyi-sembunyikan? Ini karena aku 2015 dari mulai 2014 sampai sekarang 2024 berapa? 10 tahun. 10 tahun ge mata ngaji makin bieu makin haru. Alhamdulillah.
Bagi abdi alhamdulillah ku Allah geus dicokotan ngaraji titah cici mata krek aya syukur eueuh oge kehendak Gusti rek ngaraji mangga moal mah tak minggu hareup teu ngaji teu jadi masalah ngan bejaan heula ngarah teu datang moal ngararaji kitu mangga terserah masing mah da sabab di sisi Allah mah itu masing-masing mata kerek percaya gak percaya terserah la ikraha fid din tidak ada paksaan di dalam agama itulah agama Islam yang sejati dinul haq wal arsalahu rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Itu Pak, insyaallah mudah-mudahan aya barokah. Allahumma sholli